Datuak Angku Lumah. Datuak Sendo. Ambo. Datuak Angku Bilai. Lai ambo. Sungguahpun Datuak batigo sajo nan taimbau. Sombah juo nan dianjuang, salam juo nan diangkek, tapatan kato nan sapatah, tumbuak ka rundiang nan sabuah. Tidak lain, tidaklah bukan, Datuak nan manjadi bumi jo langik, pintak jo pinto nan mandatang, kato di dalam adat juo, sombah di Datuak ditibokan. Sombah ambo nan sapatah, kalimat kalam nan sabuah, tasabuik Datuak taimbau Tuangku, Imam Katik Bilai Maulana dalam niaik mukasuik kami. Labiah dahulu kami arok, labiah dahulu kami pintak, Tuangku banyak nan kiramaik, aia janiah sayaknyo landai, kato suci pintak mangkabua, tampek baniaik jo banazar. Datuak andiko basa batuah, dijujuang bagi mangkuto, direnai bagi gumbalo. Maukun nadiah bakato bona, nan kato iyolah baitu. Tuangku sarato Datuak nan hadir di tampek iko kini. Dek andai pisoko lamo, dek manyiang di nan tumbuah, jikok manimbang di ati ado, tumbuah sarupo iko kini. Pihak di kami si pangkalan, batamuah mujua jo malang, malang taranggo ka adapan, mujua tatulak ka bulakang. Lah tumbuah sajo sakik jo damam, sakik nan indak baukatu, damam nan tidak bakutiko, mati nan indak bajanjian. Tagak dek Allah manggarakkan, sarato untuang jo takodia, sakik lai dimintak ubek, damam lai diramuan tawa. Namun ubek indak manggakan, tawa nan indak mandinginkan, nan bak pituah Tuangku juo. Sudah lah lumbuang, sudah lah tadi, sudah jagajak dahulunyo, sudah lah untuang, sudah lah takodia, sudah lah gorak dahulunyo. Langkah baliau nan lah panjang, parmintaan nan lah singkek, hajarullah nan lah sampai, hukun Allah nan lah tibo. Nan bak santano ikatan tali, tali rahim nan lah putuih, bekal hayat nan lah sampai, bilangan nisab nan lah tibo, lah tadahulu pado kito. Manjolang tampek nan kokal, lah bapulang ka hadrat Tuhan. Luah nan daripado itu, pihak ka diri mandiangko. Salamo bagaua dengan kito, kok ado salah manyalah, salah laku, salah kurenah, baiak nan baliau sangajo ataupun nan tidak disangajo, kami ateh namo ahli waris mamintak kapado kito nan basamo untuak dapek mamaafkan kasalahan-kasalahan baliau. Lembak nan daripado itu, pihak ka diri mandiangko juo. Samaso baliau ko iduik, salamo bagaua dengan kito, kok ado utang jo piutang. Utang bori nan jo padi, utang piti nan babilang, ataupun utang ameh nan jo perak. Kok lai ado utang baliau nan lai dapek direlakan, kami ateh namo ahli waris mamintak karelaan. Tapi kok ado utang baliau nan ndak dapek direlakan, torang taduah ujan torang kabuik, hubungi ahli waris, ahli waris basadio untuak dihubungi. Namun baa tu nyo lai kini tu, nak tasangkuik ka nan tinggi, nak tasanda ka nan gadang, saru nak sampai ka junjuangan, pintak nak sampai ka pitalo. Doa nak babaco dek Tuangku, kami nak maikuik basamo-samo. Itunyo sombah dilalukan, sombah lalu salam kumbali. Jak pangkato nak kami danga, bunyi dipintak bakeh Datuak. Sampai, Tuak. Kato nan datang dari Datuak, sombah nan sampai bagi kami, iyolah kato sabananyo. Lai ka jadi sawik jo saponyo dek kami sakorek. Ditiliak takodia sombah, ditimbang muluan kato. Takilek bari jo balobeh, tabayang cupak jo gantang, kurungan Allah bapati. Mangko tajombo ka dirunuik, patuik tarapak ka dituangkan. Dek pipik bukan saikua, dek pinang bukan sabatang, lingkuang malingkuangnyo adat kini, maluang ka limbago, bisi nan tampek dek kami. Ayua jo patuik batunangan, bari balobeh bapaminan, ragu mancari kabulatan, mananti dapek. Pakai sipaik manti tu. Datuak Ketua lah. Datuak Sendo. Sungguahpun Datuak Ketua tadi mangguno, tapi kami kasamalah Datuak Sendo. Adopun sambah ka dipasambahkan semua suatu kursi, alatan tangan dipasambah mamak ayah pangka dengan talipa. Kok bunyi lah samo kadangaran, rupo lah samo kapandai, lah tantang pamintaan mamak. Bagayuang patuik disambuik, tambah patuik dicinta. Tibo di gayuang panyambuik, tibo di ganggang panyangka. Iyo nak dari Datuak Angku Bilai, Datuak Sendo, tarabiknyo. Kian sajo. Lah sampai Angku Lumah. Sampai. Kato nan datang dari Angku Loma nan talimpah kapado kito nan basamo, rupo lah samo kito liek, bunyi lah samo kadangaran pihak kito nan basamo. Namun baa kato nyo lai kini, dek elok pokat saiyo, dek tuah bona saukua, saukua mako takonak, sasuai mako manjadi. Tibo di gayuang iyo patuik disambuik, tibo di gondang iyo ka batingkah, tibo di kato ka manyauik pihak jo kato iko kini. Namun baa kato nyo lai kini, dek kito duduak basamo, duduak barela dalam adat, pusako balanggam di dalamnyo. Cupak balabuah dalam bari, nak satali sajinjiangan, nak saikek sabarumbuang, samantaro bona diukua, mananti Angku Loma sakutiko. Sungguahpun Datuak surang tu sajo nan taimbau tantang panyampai mamak nan dari pangka, sarato jo Angku Loma nan di dalamnyo, nan pihak jo kato iko kini, lah samo kito liek, bunyi lah samo kadangaran pihak kito nan basamo. Tibo di gayuang ka manyambuik, tibo di gondang ka maningka, tibo di kato ka mangisi, namo kini ke, nak dari Datuak Sindo kito sajo. Datuak Sati. Ambo tu. Adopun nan taulak kato kito tadi tu, talalai kami sakutiko, talambek sabab dek baiyo, sabab baalah mangatokan, dek mancari bulek nan sagolek, mancari picak nan salayang. Bulek lamo digolekkan, picak pun lamo dilayangkan, pihak jo kato iko kini dek mandonga andai dari Datuak. Namun baa kato lai kini, sombah ambo nan sapatah, kalimat kalam nan sabuah, tasabuik Datuak taimbau Tuangku Imam Khatib Bilal Maulana dalam maniaik mukasuik kami. Labiah dahulu kami arap, labiah dahulu kami pintak, Tuangku ko banyak nan kiramat, aianyo janiah sayaknyo landai, kato suci pintak mako buah, tampek baniat banazar. Datuak andiko basa patuah, dijujuang bagi mangkuto, direneh bagi gumbalo, maukun adiah bakato bona, nan kato iyo baitu. Kan baitu bona kato Datuak. Bona tu. Namun baa kato lai kini, manuruik kato Datuak juo. Lumbuang sudah, tadialah sudah, jo wajak masuakkan padi, untuang sudah, takadialah sudah, kito nan utang manapati pihak ka diri manjangko. Dek kami si puhun pokok, malang tarunggo ka hadapan, mujua taulak ka bulakang, sakik nan indak baukua tu, damam nan indak bakutiko, mati nan indak bajanjian. Lah tumbuah sajo sakik jo damam, nan biaso pado adat, nan dipakai pado sorak, sakik lai dimintak ubek, kok damam lai dirambuan tawa. Diak sakik tak sanang limbago, damam tak tawa, bak pituah Tuangku juo. Takdir ufil azali, la yubdil ufil abad. Kalau takodia pado asa tu tak barubah salamonyo. Langkah nan lah panjang, parmintaan nan lah singkek, ajalullah nan lah sampai, ukun Allah nan lah tibo. Bak sintano ikatan tali rahim nan lah putuih, bekal hayat nan lah sampai, bilangan hisab nan lah tibo, lah tadahulu pado kito, manjolang tampek nan kekal, lah bapulang ka rahmat Allah. Undang-undang nan samo kito pakai, lawik koriang Kuantan Tonang, rajo mati Palembang olah, namun adat dipakai juo. Nan ukatu tumbuah di isi alam tu, mati ko ka lai adat nan bapakai. Namun baa kato nyo lai kini, manuruik kato Datuak juo, pihak ka diri mandiang tu, salagi baliau ko iduik, salamo bagaua dengan kito. Kok ado salah laku, salah parangai, ataupun indak sasuatu nan indak talotak pado tampeknyo, bia dahulu Datuak mamaafkan. Kan baitu bona kato Datuak. Bona tu. Namun baa kato lai kini, tu salangkah kami dari rumah, naiak ka rumah Datuak kini ko, rasa kami sarato mamaafkan. Namun baa kato lai kini, pihak ka diri mandiang ko juo, kok sompik samo kito pintak ka lapangan, kok angek samo kito pintak ka dinginan, kok seso kito mintak ka sonangan. Namun baa kato nyo lai kini, tatulak asok kubu salamonyo. Amin. Nan daripado itu, namonyo kini nak tasangkuik ka nan tinggi, nak talotak ka nan godang, nak taujuik ka nan satu. Doa nak baco Datuak, kami maamin samo. Kan baitu bona kato Datuak. Bona. Namun baitu lai kini, Tuak, nan samantaro biduak kami dayuang, nanti juo Datuak sakutiko. Pakai sepak nanti.